Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó onora beggún, bála asó né? Acá gorí onora beggún bála asó buli. Onorálla goddé asé UN or hóbor ainnom. UN hoóde yían de asé sára duniyar ocáhi maincór bafma, UN mani. United Nation hoóde yían sára duniyar bóle bafma hoiyóre banaiyé. Ziín rifuzi óibo, ze decór mazé córhare maruk, giyaye maruk, ocáhi maincólla buli UN ore banaiyé. Te UN ore ocáhi manúic ín sómolibálla uggúa guruf banaiyé. Fottí decóttu fous ókkol di diyóre. Toi fous ín diyóre ze decór mazé héilla córhar ók, honó dhaáye nizzaton gorér, jenosaid gorér, hé decór mazé fous ín gólai diyóre, ziín opozit parti asé, iínoré de asé maribálla, dafebálla. Toi hín bistarito aññí céc foijjonto hoiyúm onoráre buzáiyore. Tar age onorár hañsé ekkán rikuwes, onorálla buli net nái, giya nái, edún mehénnot gorí ainnom. Onorá céc foijjonto saibá buli acá gorómor, noóile onoráttu bála nólaibo de yíanolla. Ar onoráttu bála laile mor arek báiye sai faribán, hámaká cíyar goríba, mottú onorár hañsé yían rikuwes. Ar onoráttu fottí hóbor saitó mone óile folo gorí rakíba. Toi UN or fousor mazé, alhamdulillah, añárar Bangladecór fous de asé habil de yíanolla UN or mazé loiyé. Sára duniyar fous asé. Toi UN or fous dehór ottú Bangladecór helikoptar malamal ó diya foré. Toi UN or fous de asé, yiántu de asé, Soudanor mazé bagi faáti loi de asé, córhar loi lorai óiye. Onorá dehór bidiyur mazé. Soudanor mazé bagi faáti ín eilla zalom de sailé musolman dec Afrikar mazé. Soudan híyanor mazé hospitalor rugi dómari félai de, yar agottú onoráre hóbor hoiyí, duniyaiye deikkíyo. Hospitalor rugi dómari félai. Toi yíanolla córhar nofaredde, yíanolla buli córhare abedon goijjé hoçé UN or mazé. Abedon gorónor zoriya UN or fous diyé. Héçe de asé añárar Bangladecór fous ó asé, onorá dekór. Toi fous ín de asé córharor fokké lorai goríbálla hoó, decór giya bagi dábaibálla hoó, lorai óiye de héçe gelde haliya bagi faátiye hotornak lorai gorí félaiye. Itarár ziyán gáñthi itará teram bani táke, hé zagar uore aiyóre hámela gorí félaiye. Hámela goijjé de héçe añárar Bangladecór báiyain fous só zon ekkuarot mori giyói, aró ancto zon bóle injuri, deñra ói giyói. Mani foran loiyóre kélar. Toi bagi faátiye beci hámela gorér, nodehór murár bútore. Toi kintu añárar Bangladecór senabahini soón, terán gari loi giya loiyóre yó hámela gorér. Ehón de asé ziín giya Soudanor mazé bagi faáti asé, iín de asé beci hótora bóle. Híinoré hone modot der buli hoór. Ziyán Dubai asé, Dubai loi ehón Saudi Arob loiyóre hóraf ói giyói. Kiyólla hoilé bana Dubaiye sapot goré de bagi faátire. Toi Saudi Arobe sapot goré de Soudanor córharoré. Toi tará tará ehón mon halahali, tará tará bazibar toóu giyói. Toi onorálla buli hóbor ainnom, onorá hoddúr sóiyi, hoddúr golot, onorá risarc gorí sai faribá YouTube or mazé. Onoráre aní diyum de hóbor yían óine no. Toi baade onoráttu bála laile hámaká hámaká cíyar goríba. Onorá dekór keéngorí maramari ódde Soudanor mazé, añárar Bangladecór báiyaindólla, armílla dua goríba. Óite fare eddin añárar decólla añára idún ICC r mazé, UN or mazé bisar tulí de bana UN or fous dibálla añárar Arkanot bagi faáti dábaibálla. Óite fare eddin e Bangladecór UN or fous ín baade sára duniyar fous ín añárálla eddin hazot aibó, añárálla eddin Allaye taráre modotor mazé foóñsaibó. Toi UN or fous Bangladecót ziín diyé híinor nam óilde ISPR, ISPR nam, International Security Guard Area mani. Toi ítara habil de Allaye taráre híddurot foóñsaiye, soón maiyafuain dó asé. Toi dua goríba taráre, eilla gorí bagi ókkole, uíno musolman, musolman ókkol, masum ókkol mari féledde, dairek zogorai de féledde, duniyare bidiyo gorí gorí, héilla hóraf bagi ókkol ín. Toi etún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.